Dameni debatana sumurung sia saluhut roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamudo kasaha porsiaon hurian di Tuhata. Sadarion tahala sodo ima pesta bulun di tonga-tonga ni huriata. Ima pesta pasca na parjolo. Hata ni debata nagabi turpuk jamita di pesta pasca na parjoloon. Tersurat do di panuirang Yesaya bidu 25 mamuka sian ayat onom sahat rodi ayat sia sonon maridok disita payuti hutma. Jadi padirion ni Jahoba sebot ma di saluhut bangso sadaharoan di doluk on haroan natalmis haroan sian tuak anggur naung leleng sian si panganon na hojal sian akka anggur nagalia napita dungi pasision nama didolokon hire-hire na hinukupon tu saluhut akka bangso doho pakukupi na hinukupon tu saluhut akka parbigu boduton nama hamatean saliling-liling na jala apusan ni Tuhan Jahoba ma ilu-ilu sian nasa buhi jala padaon nama haurahon di bangsona di sadok tanoon ay nunga Jahoba madoki. Jadi dohonon ni halak ma di ari nasasadai ida ma odo debatata nahita haposi nama ngurubi hita di sodo Jahoba na itahaposi marulop-ulop mahita jala marlas ni roha mida hatuaw nai ima sahatna hamudo asaha porsiaon patuto hita di bagasan mingguon marlas ni roha bolon na pinatongon ni debata di hita ala nong ditobus debata hita marhite-hite anak na Jesus Kristus na hehe sian hamatean ditaluhon hamatean ditaluhon sorok ni hamatean marhite-hite haheheon na totu lasni roha boloni patut ikon halas sonotai ala dilehon dihita pakirimon na mangulu pakirimon na setotong mangaleho kita gok lasni roha jala ido na pinatongon di bagasan turpuk taon marlasni roha mida hatuaoni dia do hatuaon na yang songgok tu hita dia do hatuaon na ikon si dota di tonga-tonga ni parngudota si ganupari debata mangalehon haluaon ia sakap ni debata marhite haluaoni nunga disakapi sian narobi nunga disakapi isian uju lelengna di tonga-tonga di bangso Israel disakapi debatado sakap hanguluan tuakka na porsea alani dia kena setia dia kena marhatopotton debata dia kena mangokui debata negabi sipadua ibana lehonon na dohanguluan alai akan namangosay padan nama nadikon debata jupang douhuman dia akan setia mangihuton debata dia akan mangudukon patik ni debata di parbaga jala di patongo debatado di bagasa turpuk taon di dok marhite-hite perjamuan makan haroan di dolok Sion haroan natung macai uli si tutu dileho dodisi ima si panganon na hujal jamuan makan yang luar biasa jamuan makan yang sangat istimewa berbeda dari jamuan makan sehari-harinya jada holani dilehod benang tua anggur nagalia
anggur yang disaring, anggur yang murni, berbeda dengan anggur yang biasa. Hapatian ni turpuki, hapatian ni padohani madok tu akan aporsiai asa totong. Jupangan ni akan aporsia do. Jupangan ni akan setia do. Gugu. Sobu hawa sonna. Sobu nang namale ibana. Digohi debata. Dada hola ni alemar hite-hite si panganon ni tarida adong dihita energi gogo laho mangudutya kasiulaon nang pe di tonga-tonga ni gok paru kilon nang pe di tonga-tonga ni akagok akka na mangaleon ancaman dihita alai dilehon dihita gogo energi kekuatan mamolus akka ari-ari ni ngudui. Dada holani alai totong do lehonon na dihita pakirimon hidok di bagasa terpukon pasision ni debatama di dolokon hire-hire na hinukupon. Walau di tradisi hala Israel somaldo dipake hire-hire makukupi buhina sida somutada kesedihan panol solion meratapi ketakutan idok turbukon pasision nama hire-hire nasalelengon nasida mabiyar nasalelengon nasida di bagasan hatahuton ukapon jala papatarhon di debatamai dada holan hitong alele honon ni debatado nan pakirimon na maaleon hanguluan sa liling-lilingnya didog buduton na mahamatean jala apusan na mailu-ilu siyan nasabuhi niya ka na marukil dia ka na tumatangis hamudong nasa aposyaon sakap nauli rancangan Allah itu tetap memiliki rancangan yang setia kepada umatnya. Rancangan Allah itu adalah rancangan yang menyukakan hati manusia. Rancangan Allah itu dari sejak dulu kala adalah rancangan yang memberikan keselamatan, bukan kepada penderitaan. Tetapi di tengah-tengah rancangan Allah itu tentu kita akan menghadapi penderitaan. Di tengah-tengah rancangan Allah itu tentu kita mengalami tekanan. Bagaimanakah kesetiaan kita? Allah menguji setiap kesetiaan umatnya. Allah menguji setiap kesetiaan orang-orang yang akan selalu menyembahkan Dia dengan sebuah perjamuan yang akan disediakannya. Hamudu ngasa porsiaon lasniro habulud dui dia kana ubigesa dia kana marhatopotton debata nagabi haduaon lasniro habulud dui dia kana digosa-gosa ni portibion lasniro habulud dui dia kana gale lasniro habulud dui dia kana luja ala dipatongo debata di ibana gogu dohot pakirimon nama nontok ala nido di hati dakon bangsoi odo debata nata haposi odo debata nama ngurupi odo debata nagabe partano batoan molo debata nagabe partano batoan gadabe adong sihabiaran molo debata na setotong mangurupi hita di gadup ngolutta dah dong di hata huton tulus songon tulu paropuan na diturpu epistel tay na saya tumatangis na saya totong di bagasa duk-duk ni si taonon ala ni hamatian ni Tuhan Yesus marukil nasida
Holsoan nasida. Dan adong bedi ida sihirimon tu ari naneng ro. Dan adong benanaing idaun nasida hamu baon di tonga-tonga di Portibion. Alani borhat nasida di madukut nai di buha-buha ijuki. Alea haruna di ida nasida. Dada di dodoni pojot ni rohanai be nasida. Dada di dodoni hata hutoni be nasida. Alenunga di nasida, di ida nasida. Halongangan nabulun. Halongangani nunga ukap. Halongangani nunga hehe. Halongangani dan disibe Tuhan Yesus. Mereka meninggalkan kesedihan dan mereka berangkat menuju kepada sukacita. Ditadikon nasida do parukilon si taonon arsak ni rohai ketakutan nasida biar ni roha nasida laho madapoton pakirimon madapoton haluaon madapoton baga-baga madapoton barita las ni roha naung hehe Tuhan Yesusi. So ngoni mana kita di tikion paskah mangaleo kita las ni roha bundon. Paskah mangaleho kita haluaon. Paskah marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus mangaleho kita pakirimon. Paskah mangaleho kita panatapan. Paskah mangaleho kita sumuang gugutta. Paskah mangaleho kita asa unang madele. Haheheon ni Tuhan Yesus mangaleo kita pakirimon asa unang di bagasa katahuton. Paskah mangaleo kita marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus si sada si tujuan natakas. Tatadikon biar ni roha alani hamatiani. Tatadikon pojot ni roha di tongani Portibion nama dodoni hita gabi somar pakirimon. Tata di kon pojok ni roha alani akagok ni si taono di Portibion alai marnida jala manatap pajo ni Tuhan Yesusi. Ingot kita ma dada Portibion nama aleolas ni roha nama notong di hita. Dada Portibion nama ngaleo kita las ni roha bulun salpudo sudena. Alain waing di patongon de bata las ni roha bulun dada ala ni gugutta. Dada ala ni malota. Ala di patongon di bata di hitan las ni roha bulun. Ala asi do tolong ni rohana. Ala ni hamu kadoga sahapor siaon. Tamado hita marhite-hite pesta Paskah sadarion makalah soni sian padan manang sian uju padan narubi sahat nang ditikyon di zaman nuaingon dadamu basakap ni dimatai imasakap hanuaon pos maruhat tadi si lehonon nado dihita gugu lehonon nado hita nang pakirimon dohot energi ama mulus akka ari-ari ni ngudutta unang madili hita unang tatadikon hasitongan ni debata unang tatadikon lomo ni roha ni debata alai lam margogo mahita lam tiurma lakatta tiurma si malolongta marnida tujolo sakap nauli na pinatong di bata molo setotong lohot jala satia hita tuhatana amin.